Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Nesengve Kangjar. Labangso alam ajan trailer mate promo video klang-elo YouTube channel along. Labangso alam ajan ilitum full alam ajan theklong-ik dap prang pu. Labangso alam ajan along komatsi kacheparjan-iklo. To tangte pini ke laso clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alam ajan along cheparjan abang phi pen abangphu atum pen lahai kenlo. Nongnang pu chethang nai actress mate shooting thek nai abangpi, alangli amen ke Hewali Teronpi. Hewali Teronpi aphan ilitum labangso alam ajan along thek-ik longji. Mate alanglisi labangso alam ajan along ke kacheparjan abangpi lo. Labangso alam ajan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lahenlo, Rajiv Terang. Rajiv Terang aphan sitame ilitum labangso alam ajan along thek-ik longji. Labangso alam ajan along kelundun atum mate singer atum amen ke lahai kenlo. Nongnang pu chethang nai mate asi kejume nai abangphu pen abangpi atum amen ke lahai kenlo. Birton Terang lapen Ranjita Rongpipi. Labangso alam ajan along DOP mate editor abangphu ke lalo Bis Morang. Lapen labangso alam ajan along ajik kepamedun abangphu mate kethandun abangphu ke lalo Ricky Teron. Nanglitum labangso alam ajan mo full lang-ikji pulote official MS Production Present YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen alam ajan do, lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pitha. Labangso alam ajan langdap prang pu full video. Nanglitum Handshake channel official aphan subscribe-ik lang, subscribe-ik non, lapen like ta pi-ik non, lapen comment abang ke ningri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu, dei ho.